iguru y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka iyo nigo mwancho muligerere begetaseni kya Ndizi TV omorobelio rasembeo Nayaeteire asena tareire mugako yomo aselieta kyo batisimba kone nachi watotebia mange ekere ntunde yayekire oyo no morobelio umanyikane tubuna Nayaeteire asengo tarira ba minto bali babwata makongu ao bagendete gwetera makongu asamagimabo bakumetinga mangana kiaya amarwaire enchara nebinto binde binge wetere megano yabo ase tokonyara twaba obokonyi nonye bintu bikongete nonye obugima bwa umirepa ayakerenga kyo morobulio yo no gokonya ba mintu bali batagete obokonyi igo bana litkolera rero none kirase NKM gotoka se ward ya Kitutu Central ebunge ne ya Kitutu chache South county ne ya Kisii egere tusange no yo mintu mogaka kibati nigo tumirane tenera achite bwikase studio agacha kondigi ngasara inchu turasanga naya mange ekiagera Nayaeteire mange buno mugaka kuri Omong'ina oyo rumurwaire asige kimya kietano bono nebe gasienkon asumugaka buno oyo otabwatio ndoko mokonya kuri ndete totegera mugano ya soboime tororenga naraliaya Nayaeteire goika bono na Omong'ina oye enyorete asige tanda kenya gitari na kienyorete ari nyumba bakabono bone twikaraste siko kuri ndere ni gari nyumba asugutenyara atotebye mugano oyo gocha tubwati onye kugo kuneka kora kuneke somo yobugwancha abakoma obokonyo ko bano bokonyaga netie Omong'ina yanyoro bugweni bwibirengo byigoro atare nere buna bangina bande nera agoke ikiagera obeiru musumba bw'Omong'ina oye asike gitambe kigima inche nigonkoro kwa Sara Nyarangi ontita kabe na inche goika omoelio karibu sana mwaka kibati asante mwana aiga nonka twa mpirio twamnyaga gocha asante sana twaikire abalende gerenka aranenka yende yes ese na ruwete ngacha igoga wacheto aige na cheto okay kora menyera yekera right mangana na manga kogera omuntu kikiagerete ngacha aya mbia mono ntetwire chideka cha uchinke uligerie kamerelia otebi mwanchu mulire ngana kiokorokwa egere tumanye gochaka moroberi asante samulete ngurukwa Adolphus Kibati Simba no mwana yabatebi igondo tukurwe constituency ya Kitutu chache South mubungo ne nanto kibagendi yes abalende tindi yale nenge inakwana okay ayeto tokombwet all right igonka burunge nkaibono asuibulire enkabono nyabururu asakuru nga matoke nyabururu goro yeah bado igere Kitutu chache South correct ne ward igere Kitutu Central correct kende ngeo gechenjete ye location twe no gosuka ke ogo chenje okay now igonta ko bo mwenge bono kiagara rende ngotakana manyanki nkingo ngoborerio ogokonya ngotakanda abantu bamanyanki ngo kwandrese media yes ikiare se bintu byankeira bono igogo sinyuko utabo ogo sinyuko bisa ikiano noko bisa no ganda tako goteseta na pengine onde naroro urarore amabera usama bibi naliye tali usama bibi you are right yes mbia mono mwaka kibati ngwantete Omong'ina niganyora tumubasukano gite utari ngo muya correct bono tigankwali bagerio twarasera nankikiarenge what really happened as Omong'ina we were happy family kini 2018 June mwana ganza kubana na mwana no monene okay konyo kore diploma in civil engineering okay akolite ku Kisii National Polytechnic yeah one morning akaboka ngarwanga akiwa no mwana ole tabia ya chenchi gale atakaligo kwani no engina atakaligo nkwani taligo sasu I mean injira tokakaligo relate wiki engima ndochinge changes ya reire ndochino no hospital wesi what's happening no ataliko genda anderende inkiata wesi yeah okay ekara tu doubting status arenge wiki eyo yeah nkaira atua yo kumwire nyagitari because na roches some changes funny behavior in him nkamwira nyagitari Kisii Teaching and Referral Hospital
mbabwat I think it's ward 10. Yeah, ward 10. Eliye kwase ya bantu bali mentally challenged. Yeah. So nkamuiroro bakamudiagnose oburire bokurukunga psychosis. Nandi bakandifa gukiese psychiatrist. Psychosis one mburire kiyo banye bagotebetia. Oh yeah, thank you for asking. Psychosis is a mental illness. Yeah, disorder. Mental disorder iko chando bongo. All right. Mostly umuntu orwarete ekabire yo akora illusions. Oh yeah. Akora strange things bitali real. Abnormal bitali real. Like unabona abatanga nabakuigwa amatitiri korwa akiri muntu tayo kumuminyoki. Na inda kwange nabakoranga nayo ukarekwa muminyoki kurumega every time. Okay. So ekara moko mera gakoranga nayo muchandite nayo gwate mental disorder. Yeah, I see. So lende bagadaoga na isia malio wanda benkomwa. That's by the help of a psychiatrist. Psychiatrist ite yobosonga. Yeah. Na aka make appointment or Nairobi gocha kobo. Komorora. After barely 2 weeks, mwana na chile kanisa na muswati omwabo mokogoti. Abana bale ngobwate gakinga bere ngoboreri gacheiga. Asante. Bana mbwate mbane nyaruka ibere amurabere. Igo oyo nero mone. Umutangi inere first born. Ewan. Ni nkuerese sibakero yo mali. Ewan. Bona iga so that rende tomanyanga nkikere. Bona oyo okay eka twa establish ngorwalire. Tukaba to komwa maliogo. Mune a prescribe tune munyagitali ya. Oyo of course is a psychiatrist. Tukaba to ko mwa maliogo. Na one morning Sunday yarenge kogende kanisa na mokogotio nyaruka. Kanisa teliare gere nyabururu na ndende nkamatoke. So kuri matoke nyabururu it's like a kilometer. Yeah, it's a walking distance. Walking distance ekara bantu akore kanisa toko irana na linyigwete bikure kana ikire gati nko manyanga abumbuane. Ekurekyo. Buana gekor. Nande abango bugacha ngomwana uri gosega arwarire mano. Nje nare kuimachi ngo so wakirengina. Okay, obi tukeringina era tachiete kanisa. Tukeringina taigwete buyaigo. Okay. Angona nga company tuchie kanisa. Wana lende gara ire kerogoyo. Igoro arati mokake. Yes. So lende uchingo sinyu explain. Tana nyuire. Kaiwe bikure bi. Umwana menta. Mwana yigaru alire side. I think tigamonyoke. Ndole. Tokamonyoka no mwana oyi. Ano mwana oyi to chende mbwangale. Nyaruka mbwangale. Alaika kotangana. Yes. Kera ike compound ya kanyora bante baichire. Mamu mwabona araire kerogo igoro. Mwakire myore tatu. Wow. Ebigot. Ona uchi abantu balusi manyinga ichire nse falanda. Abantu balusi hope ngoyo oyo kule bona aina aja. Yani mumuroyo monene atigarite isikona ngina. Akaimukio mwara surenge agakangina emyore tatu. Etatu. Omotu. Bigoti. I mean. So, kobe figure father mate the challenge. Yeah. I said no. Tiganga enda nyomba ali mbwato Omong'ina yo iga kapisa ndolenki. Ajole kona mubwata. Nkaranga actually tara kwa yana. Opo moyo mboro. Ngasaba help, ngasaba support, ngatawiki jana gete nchuola. Tukamubogol tukamuveke probox. Na rangire tune taxi. Tukamwere paka Kisii teaching and faro lakini tukanyole jamwero. We again rushed back to Oasis. Egerenda akole maybe akonywe sebwangi kera konyo bleed so much binale kuopa ngabono yongo kamukarumba amanyinga ngo mwerera. Yes. So that's when abeta admitted. Of course ingaki into abwata besa. Kainde they were asking a deposit. And they benging kaliye ebesa togaka. Asini ni kebati. Elibono mwanya oli Omong'ina insale. Nkayumu muro yarere bo. Mumuro itachetia agenda atuane. Mumuro actually ekara muadete ujina na mwaro ya drop it inside nyomba. Ora manyi ngoko of course. Yeah. So akaenda kaikaransa sikunyuma.
usina malimu gosirende ukibanta babwati mental reason yani capacity kama itingi akoro mai aoni amefanya kitu lakini ateberati a multitude lakini ateberati nga mo don't lynch him mo mokora mob justice ngomba taite ko mokora mob justice taite ko mokora abantu boda boda baichire taite ko mokora kabate no ni maite challenge yo mwana uyu yes nto ko lose two battles yento to koraga yento mo ngore I even told some of his friends taki mongire police station so that ayande anyakubwati bade tigandara konyo mongno mwa so that's when we went akaba admitted oyo era ugiru nyagitali police station sorry yeah little did I know nga abanyagitali mbarora akayenga ngokonya bale kumbe nande bamente problem yes and na baira ngukwane genteke mono sana akiera actually no mbono tindi koranga mbiya banyagitali ba oasis ba korera to Omong'ina nkibakore ikiera instead of x-ray isabwate problem bakamu x-ray getali functional x-ray gekoro kibicha kire plain ikoro ki any injury kita ikoro ki any injury whereas there was an injury bono day 2 dalina haboltinga ki Omong'ina yo okay bakamusona thereafter bakamusona without reading the x-ray because unana got everything x-ray ki alengenir bage korginga nothing big kende kana nanki nande ne karatu aba requesting nga x-ray ki Omong'ina yo kere ekiara bono ne mwaso ne to Omong'ina yo gaiga maega ise spine obeire paralyzed bono no sensation ya abolire ya touch tali kuigwa what happened day 2 only day 2 they were not ready to give us an x-ray sorry I have all the nimbwate ki x-ray kire plain blank so lende vakatea pole sijui nini wacha tumpeleke sasa Kisii wakamrifa tena na inde Kisii Teaching and Referral Hospital for another x-ray and an MRI yeah wa ina ya itakoleta machivu inga nkikeremi inga eba musone tena pressure pressure ili kachieka paralyze na nerves all right now what do I do? Let me now go a step further go request ba modify somewhere esara nyoroko ali ba modify the Moi Teaching and Referral Hospital Kuro Kisii Teaching and Referral Moi Kurwa Kisii Teaching no Kurwa Oasis Kisii Oasis about automated for only an x-ray and MRI right, they didn't want even to discharge okay all right I see I pleaded ga request watenga lende kiabere njengo muriro nankoleki na vera advised muire Eldoret ali lipono ba ngete discharge letter to gakana ngaligia na ambulance na njalenge challenge kidogo kiamusi abano kamuira Moi Teaching and Referral Hospital waterera mwaka kibati turaenda sasa mwende studio kurinde namba ya Simba no erega bwa TV yao ka kingo gosorora no mugako gukwana kwerera asimuri buna bagusia abatamire konyo yo mino karoche konyo yo mino kare moya nabo kumutumira kende gyonse nabo kumutarira nayo kasenka yae ororenga narali yagendete gwitera to bise gusuka turende mutimo kake yanero Ndizi TV obwansu bo Gusii ebundi engia nigiekorolekana ritukolitanganie agoikase emirimo yao ne mashini iria gutumia gusobosera bwe emirimo yao nigo bokorolekana magega yo gutumia chimashini chingia echo chigotoka aseduka ya Gusii Star Shop imeyo muchukisi nigo bakonia chimashini buna meter saw machines cut off saw machine chi blow dry chi blender chi hoover chi car washing machines impact drill circular saw machine eruta
machine, chibetiri, chimashine chogosonera chianga, welding machines, chigrinder, chipower saw, woodworking machines, chichef cutter, chitinga, air compressors, submersive pumps, water pumps, generator, solar panel, engines, electronic hood and plane, nichinde chinyinge, batarire, aseduka yabo, iri asebara ya Kisii Kisumu Highway, imeyumu chukisi, asamagacho Gusii Plaza, ground floor, room number 6, naboigo, mbabuate duka yende, angenebingia Family Bank, imeyumu chukisi, bakeresimi ase namba, enoti isano na ibere noti, isano na isato, ibere marakane, gose, enoti isano na kianda isano nemo, inye isano na isano na isato, isano isato. Gusii Star Shop Kisii for durable and long-lasting industrial tools. Ine ayeno monya buchianga chia mitumba chiria chia bana na boiga banta banene na nigo tagitego chinyora igeka kiange bono mama tefi mitumba bells niga gokere irie sabali entambe na kogochiretera goikagesieri na munwa una bono we have advanced data than mesigo to what last time to what mesigo ya 60 kgs household roomage to what chi men cotton pants chishati chisocks ya ball nimesigende menge ya ball tubwate mizigo ya Canada nimesigende ya China different types bono okorente back to school offer asechi bag chichi skuru chiria original tubwate chi school bag especially bona igenga kia abana bakwenda form 1 bakwenda chi school tubwate chi school bag chingi sana mutariri imiyumu chukisi ase nyumba ya Imperial opposite St. Jude room number yemo amuna namba 2 naboigo enyumba ya Uhuru Power first floor room number 350 ekeroko genda daraja 2 akesi mibono na kubeke oda yao ko advice story chi customer chetu on which bill baguchaka na barobu especially abageni bali baguchochaka biashara mama tefi mitumba bells enyorere chianga cha mitumba asiri guriense na boigo asigika kiange. Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Mbia manaendo mwanchu murigereria soko bomoremereria gwatuganyire twiranire kurwa ase umutimoko ekero togendete gusanga no mugaka simba ng'anaki aigetio Omong'ina ye nyagitari ensemo ya Eldoret tigagendere gutumanya ase nchira yoboime au machuwa kanete ambulance mpaka moi ambulance na kanete 15,000 engaki okay that was 2018 na iga oasis na akani 160 chiriba tebete deposit yeah na thinga tu abwati kibasa uko bachi basenga kiyo Omong'ina no muyolenge sana ese biashara byechingeni na nchengo soka na lenge bintu byane bike yes now ebe so ne njalenge issue so lende ka tuike Eldoret konyore ketana na aro ikabe challenge kirende by the grace of God day 2 tukanyore ketana elio mwenyete bizarre stretch igoro for like 16 hours Pono no kumunjura negas edinari in pain erengo kuona ruse I almost unconscious half dead because ta okoriko organize ta okorora na yo koranga aja tiga munjura you never know so lende karatu anyora na division bed tukabero for another week no the second day bakamusansura chiusti kiriba asona na pressure bakamusansura bakamudress buya bakadrain bapo cha bwalenge mayagaiga bakamusona buya bakamusona buya yes yeah egera batangeni infection isa go so through yeah remember na demba makolete MRI na some 2 CT scans to establish the extent of the damage abgatere asebigot wana lielio londe ba tebetenga tiga to modify guchi ese omondo kurukunga senior neurosurgeon senior neurosurgeon no mondo godina spines I think wana lielio traba modify uchio
I mean ba tenga nere ba tagete kurangiria cha makorera bono nkaranga abantu bakunya gocha senior surgeons I mean junior surgeons bono kero munta gonte ngatiganya kunyomario but ngocha kwanyoro ngocha ri kwanyora abantu gete actually ba rob help ba munya kitali yo magante bya igondo chinga Omong'ina na tagete surgery ikera spine nekunire na kio nerves kireire agante the best thing ogokora Yes. tikato muire mpaka nyagitari kurukunga Top Hill hospital Yeah. yo munyagitari gete o specialize ese nerves okurukunga Dr. FM Koech fact abu nona nyalo to kwanya kumu Hapa hila abu within Eldoret or outside? within Eldoret All right. segete akurukunga Elgon View Okay. no nyagitari era location ye nyagitari ye abu nona okay After how long? After how long? After 1 week. All right. I paid, a card yakan. Kera in the National Hospital. A card na be work in NHI. So I only tried to look for an ambulance right. Muire Top Hill. Kali ambulance here from Biri Nyatan. Yeah. Top Hill Hospital. Kana muiro. However, I had booked an appointment with a doctor. You, Dr. F. Koech. Na mami ni chanda to muruire kotimbu atibes. And the problem there, you know, the rest. So then they got to mambi. He received us. Aka order for an X-ray. Yeah, MRI yende. Agante bi look here. One in Pogwento Okora. No collegia 500,000. Yes. She echuma Arabic. Echuma equal 250,000. No, you could make the same amount of money. So 500,000. So Kairanga maybe if year I cover within 500 to 600,000. Kumbe, echinechi pesa chikoro kunga echuma yo. Okay. The other hidden expenses, she watch up to 3-4 million. Right. Yani nga 500 echine chuwa kano mnyagitari okomubekere chuma. Correct. Nechi chuma. Correct. Ogakanga okonyole chu. Yeah. You are sorted. Yeah. Kumbe bills wana lichi wocha. Nali alina achetega. Kama taibona admit Omong'ina. Mokorere 1 2 3. Tiganga enda Gusii. Igongo nyolote chuko gole chuma chirocho. No. Yes. Tinyo tiba sikyo gole chuma. Na moteti what's more eprao tinelinga ki kara tumia facilities chino. Yeah. Je tiganga enda nkwana na friends and me even relatives. Pamanye situation ninga kier. Akire enda ngaki tingo tenga toga endra ko moruali. Tiga agenda ko muruali. Je tiga mnyoka Gusii nkoleki. Ndigi Ndole na kingo nyora chipesa. Ndole na kingo nyora chipesa through friends and even relatives. 500,000. 500. Ngaje Gusii actually ngate makorora abagambi. Maita abagambi bako very busy. Yes, yes. And talk about blame. Bona bako ndo mugambi ko 2,000, ko 5,000. Bona pesa njiri ko ikiso takitoko gete. So tingo ba blame. Njendo chena format aga fundraiser ganka. Maite ntobwata traditional fundraising. Elia marube nga. Kasi ni ali waje ali rube olia. Tumango onye tali fulani. But all we managed to raise within the 2 weeks is 80,000. Wow. I'm being very honest. Wana kana mwe reach 80. Ingoto buati 420. Ukanyora 80 from a fundraising. So, naona abete embarrassed. Lakini going back. Wano ngasiminga kinko mwereza. However, ngamutevinga haya. Dr. Koech. Chiba se china nyorire karaji repost yabu. Ni maitenge ketiro nintikaletia. Akirende kaki. Gendra ko ndwali Omong'ina. Lakini ilikuwa matayati tumeke facility chenye gitari ta agenda kurwali Omong'ina. Igona mubekere echumeli. Amubekere chuma. Okay. Kaona ina nakuchiongo nko ira the 80,000. Kwa mubekere chuma na inda actually very stable. All right. Wana ba kondora. Ana ba tema ukwana ngoraigo. Bana ngaranga gaki. Munyagitari yo ni Nyasaye tankonya tiga. Amen. Na kibona ngokora nyora chibesa nje. Ngira niyo koboko. Usama sikani kukise nyagitari yankorere 1 2 3. Yes. Wana nde ngaja ka. Elia kabiri. No man.
Maithe in the course of movement chibes tu abwate air count like 250 child. Yeah. Nothing. Oh no, I had no option other than go president abairi basani aba MP aba I mean abagambia ngatochamo but it proved kaba again tugetega kongu Egasi egetireke igetirega kongu like bono my local area senkorwa orocha bantu baochange no singi 50 do you again go back kwa na kubachanda tokogenda. Okay, in the course of gwetana na kuligia basani banjangere chibe soma te chikonya ko rice by the day chikonya gukina by the day bona nyakitali acha ontenga mungina bono bwenire goto iko mwira Gusii go komo ligerie room ni abagia kwaba komera te clinic iga okomwera Gusii mbaho chikomanya na kibako bakwando echume yasenge njutali barababeka so ngaranga yelo there is some sense ngaki let me do what they are telling me agarende na ninje yambero buraisi ikiati ngoro na ambulance Gusii paka Eldoret each week or each month or every month. One of the best thing na wana aligetie nyumba agu in lakini mbwato obwobanga bono rende na arugiye nyumba obe discharged ngati bono kumurusio ikera bode biri yakire for 15 chiro chiriche surgery ne bills chiro all amount tigambe very sincere all totaling to like 350,000 I mean 3.5 million 3.5 bono mwete agante binga bono onye tubwati bese ekyo nane ndoche ninkoroje tubwati bese ekyo wachire saba kambi bamini ese sorwete na achiro wa exploit the option kyonzipi bono gento koragende so omwate bokati bwenya kitali akolikere liru bakoruseli muriro yoga mukikonya kudaya nere omwaka naje gotwaka babwate loya ya ekina kina akolete kagende se loya yabo kandikira liru bakanduseli murwirali kamubeka abisina tete kumubeke nia by that hospital embe rais komwiro ekera kwenda clinic chae kera mundu useli nganga kambuya manonga kakimwa nkonye bono eloye nero yangeire 60 days. All right, that's 2 months. That's 2 months. Yeah. Nga ntanyola chipesa echo na arabono charges kia enchiro chikonya ko rice mna interest rende by the day nune interest yes na service charges kia bonchiro chikuru kuna 30,000 bona ai ekambere challenge e challenge in the sense nga bona ngongo tamira ojiko umaito ugimambo kongete space you don't talk kwenda kubule muntu obugime bokongete ngungu chibono ko buli na indanko onye guse issue nene nere muntu kindo chenda anyora monene anchangere nchendengere linga nabagambi ikibona abagambi yapuna nako tebye karo kwa ndisi bale they are so busy very busy ega kwa affair ngamua ali malio kwa Omong'Ina one ochakire kuwena uso gweni hope nero ngabere bia ojirendo bole mu bukanta agole I decided to give out yobora iga limatoke nyaburu because all the same nyakitali ngocha nyakitali ngocha ko ochere through the advocate and it will be even more expensive ngikere nganyoro mu America gete agante ibole mu mboli value iyo how much kwa kama tete na kama tete 2.5 ataba aiga obo nda kwa tu lakini video kwa 3.5 and I'm being honest na ade no ale mambo delinga ki o mai to kono kire litu ko pa ko mondoro ya agante binje tiangu akanire bill regardless ile ngajire lakini ongo bole mo bwonsi once obukwa mwate nege pimo gete kwambo bali no actually na bwato le mo bonane okay minto ndo bwati bole mo bonane tu ateire can I say mare monake te Goutia yes so I gave income happy once in the sense actually nalikira isane Omong'Ina bwene tutigara na deni after all ne favor nkoreta ko ngakanira that figure akakana 3.5 yes amen I have even the receipts hospital bills imbwatele
listing akanite bills. Yes. Meaning uchinera nyasaye omong'ete. Iwo kamwa ebole mabwa ugo. Yeah, I had no option now. What option? That's the reason you are here now. That's the reason You are here. Mbona ndo omwana una agetingina omoro. Dali ubu mukwana bwa change. Yes, life changed. Era abugetenga nyasaye mokonyere 3.5 wakanero ochenchire ne obole mabwa ebwonsi ekegera tare iga stu amanyolire. Nkina ande kina indaga netirende era maite ng'Omong'ina ogwenire bado Omong'ina no are ase gitanda kia yenyomba mwancho muligeria senge ncho mwaka kebati simba abwato mugano ubwato bolito naendo mutambe tutati gusiekera isiko tutati ebinto chinusu tutati atweresera senge ncho bado nande nabwate billion nene mono ere asa maboka ayatagita nyore egera ire nyagitari Omong'ina oye akorerwe surgery nera anyare gutara senge ncho nantebia nga probability Omong'ina oye gutara nerororo kurinde neri atabwati okobua asenge ncho chinga kichiatwera ire mwancho muligeria tigana ende murigie wiki egocha egera tokorera omugano oyo kiagera no mutambe nande no mugano ogwenerete koba woso no mugano ogwenete go flow una kwa iguro ogenderete gutrimbuka igo tiga tumera nande jumaine gocho mwancho muligeria ninche ndige mwaka tindi tiganche nkorigie asenge ncho chinga kinebiro tiganche nkorigie egera tokorere omugano oyo asoboime naba no mwancho muri akara korigereria obwati oranga maene no takiro bokonyi mbia mona chinga kichao ninche nkorigie ase egeikaro bunekega mwancho muligereria mbia mona sokorigereria morobulyo yoiga oikachinga kichinde naende ncheni gonkoro kwa Sara Nyaragiontita nalenga se ward ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu Chacha South county ne ya Kisii naende botambe nigo bagoteba koramaya ogende